zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Ayatakire litukeli gabono lya Jumamosi eko Jumamosi moncho muligana kwaliganira ndonsi ya sobereta semarogoba yabono chinga kichini ko kwaliganira SMS yamangana mayanya ro kumanyigati ya ritwa bereto ko kwaliganira kurwaswe mambia yalenge ntambego ikachinse chigabono cyabono marogoba litukeli gali ya Jumamosi tariki 15 mutinyo gatano limo umwaka w'ekiri bubere na meronge berenena na mange habereka okolekana ayu aseri bongo chiko kumanyana ko sansamura ndabuna bali kibaito babere bako yasangira kuro chingongo chonsi ime na isiko ngorwa gusie anamona karikali budget anaja bakeko somo igobona maisonsi ya gereti bunge kubwatekana nengane irengete finance bill yuna la chikwa kiro chikura litokoli ya ramisi ngana bogati ya bwatana koro chinsemo chinyinge nigobagendrete kubolya ababunge kwaneke bonongo tugutira bale finance bill y'umwaka w'ikirwe na 2024 ko mwaka w'ikirwe na 2025 kubwatekana buna nigera chikomento muzigo gochi asaba Kenya chingakyo cyo mu basuka no mutindi no kolekana imambya ya lero ngasensemo ye county ya Kisii angano bagani ochoma joma uyibono gotoka imeje county ya Kisii abwasa abantu bane bayane kyosiruguma bwabo n'abantu banda banga gotigoro chinkoma chinyinge maiga yogo kora kwegokya kurwa asensemo yo bagani yo abwasa umunyangaro manyikana Prince Inda ngalenge asiri tukolia lero na bokolengana na Prince Inda oyibono olenge omogeni wa senseme yikatoka buna umulendi yoje ngati y'abantu bali banyara gosiro guma bwabo oyosoka koligereria maega y'umunyangero yugota soka kurwa senseme yo igobona bwatirani gwa asumu basakano yo ase emambia ya lero ayungati yari to kuchikomolekera ase margoba yabono ngasemese to yamangana manyana boyigoto basekwe buna ime yeke umbu Jumamosi Tajiko tuarabarai gati yabo no yole koligie kerogo kyobo governor ime ye county nyimira James Kemoni uyura chiko ba mona intwe oyibono orachikira na SMS yobo tukubwa lero wegonzo tuarabarai bande kurwase bunge yakito cha North ime county ya Kisii asabe gotura mulikira manga tertura mulikira ngamona mangana alenge toburai amangana alenge ta magendro na begonto mulikira boigo amangana alenge te budget ayingati yari toko chiko sansa murana asemargoba ya lero asikumbu Jumamosi asa yomunenda mange abogo tubwati ko terense million 10 down semeli ya Facebook na Tonyarabuna Ndizi TV News Digital nabiganse media YouTube Tonyarabuna Ndizi TV News tobasekweba otobwate kweterase website yetu na botambe www.ndizitv.net onyare kanyara yomone anda mangoli tokobwata nere kwaneke unachibicha muniliogi igakorokwa Petro niramukera na kwaliga ntumanya century yobo ikiranu ritera nenche nkorokwa Vincent Onyancha. Ogocha kaisa to chabono botuko kati abara ikorwase bunge ya kitucha South Meya County ya Kisii nikubanya rekoboli mu bunge bwenseme Anthony Kibagende ko nekibuna ngobale kati abunge bali bagutugutera ramangana ringete finance bela yibono ego chikeke kwase bunge litokoli ya ramisi kego cha konyara kumulekirwa soko nyara gwakero chukura bakora wa no yo kabere omo MC bwe godi ijabwe ka Charles Nyagoto nigobate birebuna nige finance bela eringate ko chiko komento musigo mulitogo chi asaba Kenya ne mono boko nyara wanse nakotebuna serikali ya Kenya kwanza nebeta chikirania magani yabo a bottom up economic approach ko bwata karuna niga ba Kenya bange bagendrete wakane bango kuna toko manyigwa senchira yoboime Asomo chango boko gendereria magacho ye kanisa ye Adventista ya Nyabondo SDA Yugo toke meye wodi ya bogeka niga barai aho kurosoro ngorwe baba gwikirana ase oyo kabere omwe musiye we wodi ya bogeka Charles Nyagoto
abuli omubunge okitutu chache South Mheshimiwa Anthony Kibagendi kubwatokege kurege tindi ase financial bill yebone eligiretiko chikomisa common mwananchi asa matukale busio abantu bekanisa hospital abakani ligoye budget igeto kubolia abakristo kumucho teyo mucho kutare na budget yero wasiri Kenya bono iga nkora tulama tatizo oye ngo digaro chikabidika there is 25 this is 2.5% tocha kwa kaneleka yekereka ekero mwaeli mwaka after 1 year you pay 2.5% yo kutwalira kero mwaka yeye yo baka kero mwaka yeye dinero yo kulega ya matatizo wale mekero yeye tubwate nera dwaka yeye to sabari ya saa tubwate amachumbe baitu batoigwe na bwalo baraba batabane batoigwe elitwa kikishe kwamba budget ye kono tuzi ye banyikani legani makadiri asomir lakini banyikani akili isiapateki eto mine tolete yo kutobala kalo pali de busi ne ala kwe kano yo mito patia na obo ka obati ti go la pela no tenena imara baada ya mheshimiwa Ruto na abantu wetu akaleki baada ya omubakirishi bwo MCA bwe wodi yabogeka oyubegekera na asomujegoywe nigo aboli abantu bonsi banyari bweso kya sobongeli tukulia Jumatano ili banyare konyora okurwali gwa kwabusa ase medical camp eyera abetinse mo chirichi ya Nyabondo batali gwakanira kende Jumatano mami tutwali medical camp mara ya mami tata tunjere bya barabara abantu babere bya yabuga baya pawike abantu bani simawari pawike so Wednesday wale medical camp tawaya masiko yuri ibamu de tumio yo it is not advice kwa yo da kita chinga kecho boigo abantu nigo babolwa banyare ko bamaiso aso kubwatirana ili banyare kurwania ebikoro byobusalia chinsemecho anene ebyo boibibwe transformer ya Nyabondo transformer nere to abika kero kende kere fundraise ukanyiraje kero to nyiranyari kwetera chingu chumwami na inde transformer yo ngachanga itokarangirwa ne transformer yakoreki na inda oyo wali batri banisa ntotage tiko kwa ngana mangi ona tage tiki niwe kenya mumaka mukore public participation mumanye transformer to paleta bangoiga ngaiye kubeko asaba uribara akoreki patayike inde bakoreki vayiso Ginko ripoti yangu tasenikia unambe ya Mokiandizi TV kuruwase kanisa yegi Adventista ya Nyabondo yukutuke meje wodi ya Bogeka meje bunge ya Kitutu Chache South litari na nkoro kwa Dipon Asanya Mbia muno muriketo Dipon Asanya sorobochu rwase nchira yobo ikirano gotigana yobono mwancho murigereria omo MCA bwe wodi ya Muticho Ronald Achira igobona aberega kubodia abwatani ahane muno kurwase county ya Kisii koneke bunanko abarumo governor bwe county ya Kisii Paul Simbarate libagadia bena soko nyara gwikirania magendro imeje county ya Kisii chinga kichubo igoni ganyara kumurekera mangana lengete finance bill asanyara kubodia babunge koneke bunanko bwatira bara soko nyara kuyere finance bill bunenchire ya muyoko nyara gwikirania magendro gocha saba Kenya nabo igobono kubagusiro bogima aba Kenya bali bokonyora gwanse ukwandi tukolira ni gate abuna nabigete miroberesene asenchira yoko nyara ko ene kyamagendro ase wodi yaye nabone igabaka wake kamago nago chako bwagasi bwechiro ya marom iyo gotoka ase wodi nago tebuna na ene kia baunchire nkonyara rokonyeka aso bwagachi bwechireyo Omo MCA wa wodi ya Muticho Ronald Achira niga kege kamago kyogo cha kibeno kwa gachogwe chiro ya maro iyo gotoka se wodi ya Muticho bunge South Mugirango bunenchira yoko enekeria bananchi amagenderero Gokwana chinga kecho Achira niga kwanere miroberi abekire bene bunechire yera chikwaga choko babunetaone okobeka kwa mache na boiga kobeka titaya erindo mochyo orabe Chairman omochyo cross wole ebibande byose bikurwabire chipale chichikobeko cabros goeta na round oyo kobeko round oyo kobekirenga as among the towns chiribono tobwate because ngoigora tole municipality Nyamarambe bono goika totwale chi town chinke chiko ya support among the towns
tumageti nyakeyo na maru ase wodi ya muti yani akimbaro sari muji oyo rabe kiara chitaya chichega I think muti nyuki anda to iko kana chitaya chitara chaga umuji oyo kimete brand yaro amacha yangu kunywale na ige simango kunya tole gae kemoga iga mate tenda rabatena kitoko bageri niga kwanira bale bakumurwana gisiasa kuira ngwara sengencho na mangaro beretie guchigokorera abantu ba Muticho moko ngitanga nganki akora akorere ke nini tiga nangoira ngora ibintu gokorubire emiake yetano parate yego chigotigara iro ga Muticho wodi tarosiri ngochi korande Johnson ose muroje beke tone bigenda tegasi parate yego chigotigara akira tigare iyo nero telebisi mono Voigoniga kwanira umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati na kumwakireko kwa samagendera agendete gukora se wodi yo voigoniga saba abantu ba Muticho ko bamagiga yo mugavana erinde banyore amagenderero kipindi k'emyaka 5 nonya nano ikaranso mwalimu osomie sabu oli ke bintu mugavana akokorera se wodi ye ne myaka 10 yaerete na bakote bana ki achira no muya lakini nje manyinga natakola tiki tamwanjeti kubatakana n'ekitegi cyabere kikororokana sebunge yo kinga cy'umugavana Simbarati abere kagutara ororo nigasaba abantu gotiga kuruta amagenekero umugavana gucyororo asengencho n'amagendero akobairera nekero gavana gochaga cyo cyakumwaka amagena tubona n'abantu bamindo wano rucho bikire project buneyega abeta chichaga chikuyigura mumukani atokota chabugirango wana kero mukana mondra bo kero mukana kitiko mugavana ache alete kinto ki amagendero emakondro bena makosa nenara tete mo tema kosa nenara ekero ngote bena ki ndabere tianga mugavana oli tingonya oraki nonya orekende ndaba kumurwani chisei pone kero ko beranga nata ki mugavana oli trebintoga arage chwate bela ki bana ndaba kondwani none chire iyo nyoncho lenyere go sibigo senya libali mubo olikende yonse ose mumutaketi Nonya naboniga kwanira ubugimo ubu bwabire bogokonga mono gise serikali ya Kenya kwanza gosoa bisi niga gikeri abachumbe bali babire bagwaka chinkobi ekera abakenya bakomenterwa ibango kiraritku bakommente tax bino batakete na edete parliament goronganyora abasikali baumuire basara uneti gabona ki omu president otu alete Ruto gato kalikiri chikura bijega igata gete ko ura abakenya chibesa negere kurumi buko yabanege kuba ngakumisa idinga na kieke bono n'abachumbe no bali bali kukwane bakirete abajumba abantu bakanyete bachensa tunawangoja wakuje kujibu ikero kimabu akinire gese bune president yaswa okimambo kinatyo sembiya bole Gingo reporter Geta Seni Ndizi TV Eritarian Njuli Kerubo na gotigana yibono mwancho murigere lyo basoka no mutende ni gone kiwali tuko lyalera sema rogoba yabono chinsemo chia geteri nyakoe imeye bunga kitoja cha South ase ward ya nyakoe wasaba ntobere batigoro chinkoma chintinde na kumyoki gwa ase nyagetari bagendete kurwandira obugima bwabo none bo butuke minigo bwa cha kyoko bwatikana nege kole kigiya kole kana sema rogoba yabono asensemo ya geteri nyakoe na gotigana yibono mwancho murigere nyirabono basakano yoni gogo cha sebo igomo basakano ndokolekana obutuko bwokira lero ane mono sense moyebara ya Kisii Migori asangono mubagando manyakante buna choma launch abwa saba abantu batatu batiri kumabwabo na abandi batano bere boigo nigo batigoro chinkoma siri tukolera somo bagano yo emambi ya lero aniga kolekana kero kiri munyangero yo manyakante buna Prince Inda abwate omujega sense mo ya choma akero omu basakano bako kolekana kati ali batiri kumabwabo
bwabo ngamo no munyanyimbo na bego no murendio yomo o Prince Inda uyosoka chinga kigari yemo enene yasirio boroso na gutuma kigari kinyinge cyarenga sensemeyo na kwirira abantu abange kunyara gusiri kumabwabo kera abandi bagenderetse kurwandira magimabo ase Chinyagetari kano basoka no kolekana nsemo ya Geteri inyako gotigana yubono mwancho murgereria egati yabare kurose county ya Kisii iko bano bamubolire bamwiranire mbiyemo no governor we county ya Kisii Paul Simbarati ngane mona sogosira mangana rengete chisemi ime ye county ya Kisii gati yabo niko batebire buna mbagendera kubwatse mu governor we county bunenchere mu yokonyara kwikiranya nagosire birengo bye chisemi ase chinsemo au yonkoro kuirere Bismarck yogesakande anikande onanga okwana lero chisemi yara ningaje chisemi toira wana chisukuru ande abotete nonyembara ibande bonsi pi bakirengencho baba MCA abo mutumbe abe governor. We focus on education. We invest in education. Nchowono mwaroka omobisa yona lengwe class lakini goete ogosoma ona nchendo omobisa ali domet nonyina sogo yete na bogo tumeke litalia nane koromo girango yani nche sina most sibo sawa koromo girango asense mekisemi education ataka kwere bageri otebanga nonyino mugambi uri county Simbarati. We are very impressed na mangana abasaris ikiagera abana mbaroro babwato bakungwiti besa lakini wetera basaris those children can change their lives. Gato University as Kisemi. Now we want to appreciate the governor because he is in charge of the bursaries. He's very transparent, and we want those children to benefit. Even CDF, even bursaries, to translate their lives. Ekiagera wetera masomo, na roka koleta bantu baba ikuo, na rago transform abantu. Nande aseri sangeri. Tilikwe bagotebanga abantu tigatobe amo. Wanchumo nitatengo tigena roboti rwabene ase wiki ye gato kwirana njerane ase kimbugia siasa karonto jo kwana na barai baita wono baikire ase studio umwanchumo linyira bono tware barai ase margoba jabono gati ya barai turacho twara kurase bunge ya kitucho cha North imeye county ya Kisto kwa na mangi goroyo barai ne mono tumulekera sensemeri yabasa nabo igonyo twacho twara umura yonde oyuri getekero kyobo governor imeye county ya Nyamira James Kimoni oyina nacho kwa ase studio ase margoba jabono ko mwanchumo lingati ya mangana turacho kumulekera ase kimbugia siasa se margoba yabona igobono ayonse chiko sangama na bare yabo kolende tra chiko chakaye mase yemo kuroga se bunge kitu cha North omori etoma ko murekera na gusanganere yore koligiye kergo kyobo governor kurose county ya Nyamira James Kimoni ayongati eto chiko murekera se biro bitari bitambe kero kiriya mate yemo eganetyo bone bwabo kubwatekana no mwana obogota chirwanse no mwalimu yemo kurase skuru elia ya Kemera Academy abwo kirabone giye gotebekara buno omorokigwa oyue kirantege ko so morokyo kirantege kolekyo ni gatangira segetseni kiabanyanyimbo kolende nkayo mwano yo iganetyo bone bwabo bunatokumanyirwa so robot rwabene hikeye na Josephat Amisi Magayo konyora ebimonyo bunanigo omwana omumurabwe emyaka 13 kurwa se skuru ya Kemera Central Academy anyara kobaga gukururwa amuno mwalimu omanene bwe skuru yo orogendo rwa itogo cha asensemo ya Kemera rogachaka Ayamu ase yamo tukaika ase abisio mokonyi womugambi wesa blockation ya motembe Robert Mekenye oyo enegetie buna nigo omukagirwa nyale koba gakobe kwa biara ego uyu mukagirwa abwatire male umwana wase uri statement yae ase skuru ya Kemera Central Academy nigo egati yababwatani be skuru yo bakoragwa muno munyakirogo Pius Nyanga baichanerete enganeyo bwa nyakanyora bopong bonde apart from butwanyorete igoronga omwalimu amono mwana bakorire magoso amagoso ayo no ara serikali toganyete amachibu abo lakini rende nando nyakere boigo
nabo tokogikeria egekorwa ekio ese egetendo giakorekanete kuru muisonde ese eki kiabwatenetie omwanafunzi nomwarimu mutang'ani bwa esukuru eki togenda tokogikeria inyore kere kioma ase eng'encho eserikali njairete kulingana n'omubwatani w'ekiombe gia Hati Jacqueline Nyagaka nigo atoenekeirie buna omwana oyo ase erieta riokomobaka buna omwata anyarete kobaga gukururwa amo n'omwarimu oyo eng'ana yabairete barabu komoikia ase nyagitari nabo igo amachibu akanyara kobaga kwenekia ekene omwana oyo niganyarire koba gagosarigwa. Niko hapa leo kwa sababu one of our participants, a boy of 13 years, was sodomized on 10th of June, and we have already followed the procedures, did the medical report, and the report shows kwamba kweli ilifanyika na mtoto amewekwa on PEP, post exposure prophylaxis, for the next 28 days. Omokia oito bwokomonyora omwana oyo nyarete kobaga gukururwa asiri etatu mubagete buno mwata nigo chanyarete koba chikoreta matunda ase anyarete kobaga koerera iki kyanyarete kobaga korekana asiri tuko elire Jumatatu echingaki abana beskure yo banyarete koba bakogenda ase chigosori. Mwalimu alituambia sisi tutenda music tukakaa kidogo, wala kuparticipate wakatangulia wakienda, sisi wengine tukabaki. Sisi wengine tulibaki tukaambiwa tufanye kazi. Kufanya kazi akatumaliza, mwalimu akaniita, mnaita Mr. Ndege, niita nikaenda, akaniambia nini mongoje kwake kwa nyumba. Mimi na mtoto mwingine sisi hatungeweza kata, ikabidi saa tuende. Tukaenda, wakati tulifika huko tukamwongoja, akakuja ndio akatufungulia nyumba tukaingia ndani. Mimi akanituma kwenda kuchukua nyanya na mayai. Omwata elietari omwana oyo nigo anyarete kobaga kwenyora asa kongukigima amagoko y'omwarimu oyo anyarete kobaga kumukurura. Kisha mwalimu akaniita kwenda kwa bedi yake, akaniambia nitoe nguo, nikatoa, alafu akanipaka mafuta, akanlalia kutoka juu, kisha ndio akanionyesha spoons zangu. Sasa mimi nikasema mimi sitapiga nduru sasa hivi, inabidi niende kuambia babangu jioni. Sasa mimi nikampikia, nikamaliza kumpikia, tukaenda music. Tukifika music mimi akaniacha huko, tukakaa jioni, ikafika saa 9 mimi ndio nikarudi shule. Kurudi shule tukakaa, alafu ndio tukafunguliwa. Alafu ndio Mr. Ndege akaniita, akaniambia aje nisiambie mtu yote kitu. Lakini mimi nikaambia babangu. Nonyera boniga gataseni kiandize tibige komanyonga atali ntunda ntangani omwalimu oyo kobekwa byara kubwatakana ne chinguma echo cyo kubakurura abana abamura ingana nyarito kobaye korekana omwako nyarito kobogogweta kurende agaikiwa asegetaseni kebanyanyimbo kiamanga akaigorerwa asikeli bagoteba obosaiti botare ngororo. Sasa nikiambia hata mzazi wangu atanipiga vibaya. Sasa mimi nikawacha, nikanyamaza tu. Tato mwabo omwana omwata nigo abwataya yogototebya. Okay, asante sana kwa wahusika wote ambao wamejikakamua kunisaidia ili mtoto wangu ambaye amepata shida ya mwalimu aliyemfanyia maovu. Na washukuruni sana ninyi wote, na ombi langu mimi kama mzazi naomba tu haki itendeke kwa mtoto wangu. Jacqueline Nyagaka uyore mubwatari bw'ekiombe gia Hati niganire ko bakwenekia urana abana abange bagendete ko bagwetera amakongu ase amagoko y'abari muri abayibori kurende tibaranyora iribaga liyo gwesokia na koerera amakongu ayibagwetera. One of the things we do is child protection and safeguarding. Na tunataka kuona kwamba labda kuna watoto wengine ambao wamepitia kitendo kama hicho. Kubatikana no kubekwa byara ko mukagero yo niko bona babwatani bakoragwa muno mukonyi bwo mugambiro batimekenye banyara ko bakobori serikali nyare ko bage ko bwatia lichiko nabo igo kwenekia buna omwana yo nyarire ko baga konyora obwene bwaye. Na turasaba ne serikali yito ebwatie enteko
ase inchirende yonsi era omwana oyo anyora haki yaye n'abaana bonsi babe assured nga bali skulu bali safe. Na tunaomba kwamba sheria itachukua mkondo wake ili tuweze kupata justice kwa huyu mtoto pamoja na familia ya huyu mtoto. Nekurate enene nguchiase abaibori amona babwatani be sekta y'Ekisemi banyareko ba maiso na kwenekia buna abana banyareko ba ase amagoko y'obulendi obuya echinga kibagenderete amo n'Ekisemi cyabo. Kuripotera gataseni kya Ndizi TV kurumo cyokemero yo gutoka se sub county ya Manga ime county ya Nyamira literana Josephat Hamese.